Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhledolwane Mamkhize Isdugo, and if you are new to the channel, please subscribe. If you've already subscribed, thank you so much for subscribing, my dearest darling. Thank you so much for watching my videos. Thank you so much for the comments and also for the likes. Thank you so much, guys. Namhlanje asithethe ngento esihluphayo. You understand? Zininzi izinto ezisihluphayo singabantwana besithunywa, Nkosi yami. Zininzi. And let me tell you something. Just because you are praying every day, just because wenza fasting, akutsho ukuthi you're not gonna face some challenges. Once wamkela ukuthi wena ungumntwana esithunywa, wamkela isithunywa sakho ukuthi sikwenze izinto ezinhle, wamkela isithunywa sakho ukuthi sisebenze empilweni yakho, wamkela amandla kaThixo ukuthi akombathe, uzofacea spiritual war every day usempini. You understand? So guys, omnye umuntu uye athi yazi ndiye ndifile sengathi xa ndithandaza izinto zami ziba worse, ndifile sengathi imimoya attacker worse, ikakhulukazi emaphupheni ndiphupha ndilwa, ndiphupha ndithini. Kufanele ukuthi attack because bayawubona amandla akho xa uthandaza ukuthi kunezinto bashukumisa kuzo. Ya understand? Kunezinto baphazamisa kuzo. So wena angeke wazi ukuthi kanti kunezinto ozinqobayo ngokukhuleka kwakho. Bona bayabona, bayazi ukuthi no, once wakhuleka wathi kunezinto esesingasakwazi thina ukuzenza. Uya understand? So ke ngoku bazokulwisa, bakulwisele lento ukuthi wena nzathini, ukuthi nawe uphakamile, uyazilwela ngokwakho spiritual. Bakulwisele lento ba abasakwazi ukufikelela kula ndawo bebefikelela kuyo xa bekumoshela impilo. Ungagive up mntasekhaya, le ndlela inzima. Akuzange kwatsho ukuba once wamkela isithunywa sakho wenza izinto right, izinto zizohamba lula, everything izoba lula. Le ndlela inzima. Once wamkela ukuthi wena ungulo muntu onguye, wamkela lo muntu onguye, fanele wazi ukuthi wamkele ama-challenges amaninzi kabi kwehlabathi. That is why sometimes uzofila, number one, into ozoyifacea kuyo yonke into yenzekayo, into ozoyifacea yokuqala i-rejection. You're gonna face a rejection from your friends, from your family, from your boyfriend, from everyone who's around. Kuzosala only 2 or 1 person, or kusale wena wedwa usala uzibona. It's because isithunywa sakho siyahlela. Don't cry when they are showing their true colors. Don't cry. Kneel down and pray. And if they are living your life, let them live and continue with God. God will be always there for you. Yeah, understand? Number one, those are face rejection is thandwa sam. Ovile uzoface rejection ngendlela ebuhlungu. You feel like uwedwa kwehlabathi. Uba kajonga siblings bonima ayibo ingathi siblings azikho. Ujonga omalume abekho. Akho umuntu osecaleni kwakho. Kufanele uzimele. Lanto kuba kufanele ube wedwa ikhombisa ukuthi uyabona la emhlabeni uze wedwa. Uyabona xa ushiya lo mhlaba uzowushiya wedwa. Uya understand? So abantu bazohamba empilweni yakho. Don't cry. Don't cry. Why are you crying? Because God is always there for you. Into ifaceayo yokuqala xa ungumntwana esithunywa i-rejection. Urejectwe ngabantu obobathembile, abantu obobambisene nabo, abantu obobanceda. Number 2, wangumntwana esithunywa kuba kancinci kube ngaka ukuthi ungabizwa ngomthakathi. Uyabona wangumntwana esithunywa wamkela
isithunywa sakho saphila kuwe, wanceda abantu, wakhulekela impilo yakho, wabreak ama-family cases, bazokubiza ngomthakathi because izinto ababezenzile azisaphumeleli. Izinto ababethe zizowenzeka kuwe azisenzeki ngoba wenzeni, uguqe wathandaza, wenze fasting, wabreak ama-family cases, batsho bakubize ngomthakathi. Kuhabo abantu abanengxaki. Zininzi mntasekhaya into ozifeyisayo njengomntwana esithunywa, okanye mandithi njengomntwana kamoya. Zininzi. Kufanele luthestwe kaloku ukholo lwakho. So give up uthi no ndifeyise into ezininzi kwathini. Kaloku kufanele balitheste ukholo lwakho. Uya-understand? Be ready, like hlala uready, hlala uxhobile ukuthi xa kufika into ethile ndixhobile. Xhoba ngomkhuleko, xhoba ngokuthembela kuThixo, xhoba ngokubeka ithemba lakho kuThixo, ngoba akutshiwo ngokuthi awuzufeyisa ama-challenges. The more you grow spiritually is the more you receive wisdom, and the more you receive wisdom is the more you're gonna face spiritual war. Yeah, understand? Do you understand the word wisdom? Because wisdom ukuthi like une-wisdom. Uya-understand? Une-wisdom. Sekukhona izinto sozihlakaniphile, sekukhona izinto ozaziyo, sekukhona izinto uyabona awusamanipulate easy. So do you think bazohlala like just like that bahlala bakubukele ekubeni ekuqaleni bakwazile ukufika empilweni yakho bayimoshe? Ngoku uyalwa, ngoku ulwela impilo yakho, ucimba uba bazohlala bangakulwisi? There's no way. You must, guys, please don't give up. Kunzima. No, ndazingam qona uba ngeke kaloku malanqa, ngeke izinto ezingaka yey guys, zininzi izinto ezenzekayo. Uthi usajongene nale ngxaki kuvele enye ingxaki, uthi ujongene nale ngxaki, uthi uzibuza uba kanti lo Thixo ndithi ndiyamthandaza uphi na kanti xa kunjena? Ukhona. Kungoba kufanele kube khona ubunzima odlula kubo ukuze ukhule spiritual. Uyabona xa ingalula le ndlela ihambe kamnandi, kunezinto ongeke uzibone, kunamandla ongeke uweve ukuthi unawo. Uya-understand? So kufanele ugqithe ezintweni ezinzima. Kodwa let me tell you something, uzonqoba. AbakaThixo abahluleki mntasekhaya. Andikhathali ukuthi ubani uthini, andikhathali ukuthi uzayineyiphi into, kodwa abakaThixo abahluleki. Uya-understand? Uyabona xa yabona xa ungumntwana esithunywa sowusele wedwa, sowuculela ithi kuba namhla ndinje ndililolo apha, ndandisiya nezihlwele kuyo indlu yakho. Zobe zingekho ezo zihlwele mntana, obuwedwa jonga. Umntwana esithunywa ke xa unjalo. So if uwedwa empilweni, you are facing rejection, you are facing so many things, kumele uguqe ngedolo uthi kungani na phefumlo wam udakumbileyo, bekithemba lakho kuye uthuthuzeleke. Hey, fanele uzixelele ukuthi noma udibana neyiphi ingxaki, uThixo ukhona, uThixo asoze akushiye. Uya-understand mntasekhaya? Yey xa ungumntana esithunywa uzodibana nobunye ubunzima, ungacimba uba le ndlela ilula. Imnandi le ndlela. Uyabona le ndlela imnandi because into nento ozodibana nayo uzobe sowazi ukuthi mina ngizodibana nento ethile, but uzobe sowazi futhi ukuthi uzoyinqoba. But kufanele uyifeyise la challenge. Izofeyiswa ngubani? Nguwe kufanele uyifeyise. Kodwa kuyo yonke into odibana nayo, don't give up.
Ungagive up mntasekhaya uthi hayi kunzima, hayi mina ndiyayeka lento. No, yabona exesha uface ama-challenges eza ebethelana empilweni yakho, ebethelana, kungelixesha ukhula ngokomoya, kungelixesha uweva amandla esithunywa Nkosi yami, ngelixesha uweva amandla kaThixo, ngelixesha womelele. Ngelixesha womelela. Ekugqibeleni ucula icule elithi ndimncinci ndimngaka, ndomelele ndimncinci ndimngaka, ndomelele ndimncinci ndimngaka, ndomelele ndimncinci ndimngaka, ndomelele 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 ndomelele. Ndiyakuxelela le ndlela inzima sithanda sami, uba ucimba iyehlela kuyehlikwa. Never. Kenyukela futhi guys, kunecole lithi endleleni yokukholwa simele kukulingwa. Ucimba ngabatheni abazawuface izilingo kangaka? Wena zixelela ukuthi noba udibana nantoni uzixelela uba andisabuya umva, andisabuyela apho ndivela khona. Understand? Zixelela uba andisabuyela apho ndivela khona, apho ndiya khona ndiya phambili, apho ndibizwa khona ndibizwa phambili, andisabizwa emva. I-challenge ne-challenge endibana nayo ndonqozulana nayo, ndiyinqobe futhi ndidlule, ndiya phambili ngoku. Sanugive up abantwana bezithuba. Sanucimba uThixo akaniva xa nikhuleka. Sanucimba uThixo akanimamelanga. uThixo uyabona apho ephendula khona, uphendulwe ube ngathi usephupheni, ngathi kusezathiwa hayi vuka bo, uyaphupha wena. Thixo yaphendula. Uyabona abantu abakwenza into ezimbi namhlanje, nguwena ngomso ozawuguqa ubathandazela, ubacelela uxolo kwizithunywa zakho, ngoba zizawubabetha zibabethile. Sukhathazwa ngabantu basemhlabeni. You know yourself more than anyone in this earth. You know yourself more than anyone in your family. Don't allow them to let you down. Don't allow them to make you lose your confidence. Don't lose confidence. Don't do that. Be yourself. You must tell yourself, you know what, I'm a woman of God. Xa undenza into embi andizuyibuyisa ngento embi, zoguqa ndithandaze. uThixo andlulise nje kwezinhlungu ondlulisa kuzo. Ngoba guys, xa usezinhlungwini kuba nzima ukuthandaza. But uyabona xa uthandaza, ithi Nkosi bengicela undlulise kule nhlungu. Ungazicelela izitha zakho ukuthi Nkosi nazo. Uyabona exesha uThixo akudlulisa kule nhlungu abakuvisa yona, kungelixesha babhaxabula strongo, bafaka isibhaxu strong. So asikho isidingo sokuthi wena uthandazela i-revenge. Ubungubani? Ubungubani uthandazela i-revenge? Wena thandazela ukuthi impilo yakho mayiqhubeke iye phambili. Thandazela ukuthi nesiphi na isimo odibana naso usilwe futhi usinqobe. Ayithandazela i-revenge. Exesha unqoba kungelixesha bebetheka. Exesha uya phambili. Exesha uya phambili. Ngexesha uThixo ezibhaxabula izitha zakho, bheka. Buqu. Uphuphe bekufakela isichitho, uphuphe yonke lento enyanyekayo, uphuphe. Xa uvuka ekuseni uye emsebenzini uyathandeka, asingenanga. Isichitho saba singenanga. Hayi, uyabona guys, isana ugive up. Kumnandi bamntana esithunywa. Yes, kunzima. Kunzima because kufanele siface ubunzima, but kumnandi. Izinto zabo zijika halfway, zenza so. Zenza so izinto zabo. Zijika la, azifikeleli kuwe. Angeze kuthinte. uThixo kubiyele nje, angeze kuthinte. Just imagine ke ngongenxaba ukhathazwa ngumuntu oyi-1 oye wakuthuka or rejectwa ngabantu balapha emhlabeni abangakwazi wena. So uhlala phansi awusakhuleki. Seyifika imimoya seyiyazenzela. Why? It's for the high. Why? Hamna guys, andizugive up emthandazweni. Mna I would never
I would never so ndiyaku-advise na ukuthi yemntase noba ufeyisana nephi challenge kodwa ungayi iye edolweni sowuvuka ukuthi inyembezi ziyehla uthandaza ukhala unjalo. Into endiyaziyo ukuthi asikho isithunywa esijabulayo xa sibona umntwana wasekhala ngenxa yomnye umuntu onezimanga zakhe. Iyomelelani man, masiyilweni le ndaba, masiyilweni le ndaba yokholo lwethu guys, masiyilweni le ndaba. Xa singayilwi thina kanene yawuliwa ubani? Masiyilweni guys, masiyilweleni ngoku impilo yethu sekwanele. Bazenzele empilweni yethu, bazenzele kwanele ke ngoku. Uvile zixele lapha enhlizweni yakho uba yazi ntoni, it's enough, kwanele. Ninime la, niyabona ninamadimoni, ninime la. And noba guys mna ndiseza ke ninenzele i-story time thulani nina. Mna ndike ndifeyise izinto ezinzima, anditsho uba ngoku andizifeyisanga. Andazi inyanga nenyanga kufanele kube khona i-challenge endibana nayo mna. Uyabona xa kudlule inyanga angekho ma-challenge vele ndizibona uba andisekho powerful apha emthandazweni. Ndizifune uba why yarelaxa kangaka le mimoya, why yini le? Kaloku fanele sibashukumise man, bangarelaxi, sibashukumise. Uya-understanda man, singabantwana bezithunywa Nkosi yami, thina sembethwe ngamandla kaThixo. Akho next engasenzekela. Uyabona xa ungumntwana esithunywa ungasadibani nama-challenges athile ubozibuza uba ubowenze research ngawe khona into eronga kufanelanga uba kunje. Uya-understand? Uya-understand? Uyibambile? Mabatshiseke man, mabangahlali, mabagushuze. Abantu xa bebona wena mabagushuze, bangarelaxi. Sisempini mos, enimpi yaqalwa ngabo ngokuthatha izinto zethu. Yayithatha imimoya izinto zethu, bavala i-success yethu, babhlokha impumelelo yethu. Sithini ke sithi danke? Siyalwa nathi ke, silwa ngumthandazo. Ungagive up mntana esithunywa. Zininzi izinto sezazifeyisa, ungagive up, ungakulinge. Ngoba once wagive up bafumana i-chance. Benze bangahlaliseki man, benze andazi. Guys, andazi, bahlukumeze man, bahlukumeze ngokuguqu edolweni. Abangathixo abantwana bonzakala mntanam. Buza mnalo. Mna ndiyeza nezistory time. Ndisathule ndinibhekile. Ndiyeza nezistory time. Uyabona amafruthi la? Amafruthi. Kunamafruthi othi xa uphupha uqonda uba okay mhlambe sisisu khona ukhulelwe. Kunamafruthi like amafruthi xa waphupha vele axela isisu, but kuya ngokuthi iphupho lakho lize kanjani. Uya-understand? But ndizoyi-explain indaba yamafruthi. Uyabona le mimoya uyakwazi ukuphupha sengathi kunesihlahla se-apile ezinhle, engathi ukhe i-apile uyadla, kanti bakufakela something, idliso elithile, okanye mandithi bakufakela umoya othile ozawumane ukumanipulate, umoya wokonqena ukuthandaza. Like mininzi imimoya ezakubhidisa. Even if uzama ukuthandaza kube ngathi uyancokola nje ungazi ukuthi kwenzakalani. Please pray bantase, pray. Ndiyeza namanye nezinye izinto guys ezininzi. Andazi uba cause vele ndithi ndizawuthetha ngento kufika enye into ndiqonda uba no nantsi into ebalulekile mandenze leya, understand? But bendinqwenela uke sithetheni ngokufida umphefumlo. Guys, kunabantu apha ngaphandle abangawufida umphefumlo. Umntu ade abe namaphupho amaphupho akubonisayo ukuthi apha emoyeni ulahlekile, but still you ignore those dreams. But ke into esizawuthetha ngayo xa sendibuya. Hayi leyo yona ndizothetha ngayo bantazi. Ndizothetha ngayo. Yeah, understand?
So please don't forget to, guys, don't forget to pray. Please don't give up. Put your trust in God. Like, comment, and subscribe. Thank you.